Muchas gracias. Pues yo le agradezco por lo que toca a mi persona como secretaria de Gobernación y como mujer, muchas gracias. El presidente nos ha instruido de manera categórica de colaborar estrechamente con los gobiernos de las entidades federativas, con todos, los que no están en la CONAGO, los que están en la CONAGO. Ellos voluntariamente se apartaron de la CONAGO, no sé si ya estén haciendo su propia constitutiva para tener, como lo hizo en su momento la CONAGO, una asociación civil que se constituyó ante notario público como Conferencia Nacional de Gobernadores. Nosotros tenemos periódicamente sesiones con los gobernadores a través de videoconferencias. Sobre todo en esta época de pandemia hemos tenido conferencias o videoconferencias prácticamente o cada 15 días o cada semana, dependiendo de la necesidad que se tenga para tener estas videoconferencias, porque también estamos muy interesados en el impacto económico y obviamente en el impacto sanitario que ha tenido, que ha dejado la pandemia, que ha tenido graves consecuencias.